Sea, fáilte anseo go dtí Páirc Uí Nualláin i gCill Chainnigh. Cluichí ceathrú ceannais uile na hÉireann sa pheil ar siúl anseo tráthnóna ag a 3 a chlog. Beimid ag féachaint ar Chiarraí agus Cill Dara ach an chéad chluiche tráthnóna, curaithe Laighean, Áth Cliath ag tabhairt aghaidh ar thánaistí na Mumhan, Corcaigh, agus sinn ag súil go mór leis an gcoimhlint. Tráthnóna deas anseo i gCill Chainnigh. Séideán gaoithe, áfach, ag dul isteach go dtí taobh na láimhe clé agus sinn ag féachaint amach ach é sin ráite an dromchla agus an pháirc ar fheabhas anseo mar a bhíonn i gcónaí. Caithfimid súil chun cinn ar na foirne a bheidh ag dul chun páirce agus tosnóimid le muintir na hardchathrach, Áth Cliath. Cillian Murray a thosnóidh sa chúl dóibh agus líne lánchúil láidir os a chomhair, Seán Keogh, an captaen Cillian Emmett agus Jack O'Sullivan. Tá Eoin Costello láidir ag uimhir a sé agus beirt cumasach i lár páirce d'Áth Cliath, Senan Ryan ó Chluain Tarbh agus Alex Carolan ó chumann na Parnells. Tosaithe den scoth ag Áth Cliath. Coimeád súil tráthnóna ar Patrick Coleman, Luke O'Boyle, an lántosaí Harry Curley agus an fear contúirteach istigh sa chúinne ó Chaisleán Cnucha, Lenny Cahill. Tánaistí na Mumhan, Corcaigh anseo agus iad ag lorg taispeántas níos fearr. Sin a theastaigh ón mbainisteoir Ray O'Mahony ach an cúigear déag céanna ag dul chun páirce is a thosaigh i gcluiche ceannais na Mumhan agus dá bhrí sin foireann láidir roghnaithe ag Ray O'Mahony. Billy Curtin a thosnóidh sa chúl dóibh agus arís cosantóirí láidre ag Corcaigh, Niall O'Shea, Frank Hurley agus an comhchaptaen ag uimhir 6, Gearóid Daly. Mark O'Brien agus Darragh Clifford an bheirt a thosnóidh i lár páirce agus tá taithí iománaíochta chomh maith ag beirt de mhuintir Chorcaí, David O'Leary agus Ire O'Callaghan istigh sna tosaithe agus coimeád súil freisin ar Dara Sheedy agus an comhchaptaen eile, lántosaí na foirne ón Dúghlas, Seán Coakley. Tá an slua ag bailiú isteach i gcónaí anseo agus é sin ráite, slua bocht go maith do chluichí ceathrú ceannais uile-Éireann gan ach 700 ticéad díolta ar maidin agus sin don dá chluiche. Ach é sin ráite, an slua atá anseo, tá siad ag súil leis an gcoimhlint. Bhí an dá fhoireann amuigh ar an bpáirc le huair a chloig anuas nó mar sin. Chuadar isteach ansan go dtí sna seomraí feistis agus iad amuigh ag síneadh agus ag searradh agus ag ullmhú don gcoimhlint seo. le b'fhéidir ceathrú uair a chloig. Níl aon teas millteach anseo tráthnóna, scamall againn, ach é sin ráite, brothall go leor ann, 20 céim Celsius nó mar sin, ach mar a deirimse, leoithne na gaoithe atá réasúnta láidir ag séideadh isteach ó thaobh na láimhe deise isteach sa chúinne ar chlé anseo i bPáirc Uí Nualláin. An slua ag seasamh anseo i bPáirc Uí Nualláin ag cuimhneamh agus. Ag ceiliúradh saol iontach Teddy McCarthy, dar ndóigh, iománaí agus peileadóir Chorcaí a fuair bás i rith na seachtaine agus a cuireadh ar maidin i gCorcaigh. Ceann de mhór-laochra iománaíochta agus peile Chorcaí, an t-aon amháin a bhuaigh craobh peile agus iománaíochta ins an mbliain chéanna, 1990. Agus go leor bainte amach aige ar na páirceacha lena chlub, dar ndóigh, na Sáirséalaigh, fear Ghleann Maghair agus an slua ina thost do Teddy McCarthy anseo i bPáirc Uí Nualláin. Sea, bualadh bos do laoch mór Chorcaí, Teddy McCarthy, agus ard-iománaí agus peileadóir ba ea é, dar ndóigh. Suaimhneas síoraí go raibh aige thall. Anois, sinn beagnach ullamh. An réiteoir tráthnóna ná fear Mhuineacháin ó chumann Scairbh na gCaorach agus sin é Niall McKenna. Agus an dá fhoireann imithe isteach in ciorcal chun na focail dheireanacha a bheith acu le chéile agus iad ag iarraidh áit a bhaint amach ins na cluichí leathcheannais. Suimiúil go maith ag féachaint ar na cluichí ceathrú ceannais anuraidh as an gceithre fhoireann a bhuaigh craobh na gcúigí, níor chuaigh ach foireann amháin tríd mar bhuaiteoir go dtí sna babhtaí leathcheannais agus b'in Maigh Eo a chuaigh tríd agus é sin ráite, chailleadar cluiche ceannais na hÉireann ansan i gcoinne na Gaillimhe. Más ea, ní hionann aon rud i ndáiríre is le rá go bhfuil craobh do chúige buaite. Nuair a thagann sé dtí an staid seo, is comórtas iomlán difriúil a bhíonn i gceist agus dá bhrí sin, sinn ag súil leis na coimhlintí tráthnóna. Anois má tháimid cothrom ag deireadh 60, bhuel beidh am breise agus má tháimid fós cothrom tar éis am breise, beidh ciceanna éirice ag teastáil chun na foirne seo a scarúint óna chéile. Ach tamall fada chun dul go dtí an staid seo. Corcaigh agus Áth Cliath, áit i gcluiche leathcheannais na hÉireann, an duais dos na buaiteoirí. Bainisteoir Chorcaí, sin é Ray O'Mahony, teacht isteach thíos fúinn ansan agus bainisteoir Átha Cliath, fear Chluain Tarbh is ea Damien Fennelly. Ach dar ndóigh Ray O'Mahony, cé gur Corcaíoch uchtaithe é ó Áth Cliath chéad uair é, tá sé mar bhall de chumann Éire Óg anois i gCorcaigh agus é ina bhainisteoir leis an bhfoireann seo. Anois an slua ag súil leis an gcoimhlint, an ceann seo caite isteach, seilbh glan buaite ansan ag Alex Carolan. Áth Cliath ag imirt ó thaobh na láimhe deise isteach go dtí taobh na láimhe clé agus sinn ag féachaint amach i bPáirc Uí Nualláin. Seilbh anois ag Joshua Young. Mar chomhluadar ansan tá Odhrán Foley. Ceann seo sleamhnaithe isteach ag Áth Cliath go dtí Patrick Coleman. Seo go maith anois, Ryan Mitchell. Deacrachtaí é sin a dh'ardú ansan agus an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt. Láimhíní caillte ag duine éigin, ní dóigh liom go mbeidh siad ag teastáil inniu. Corcaigh ag iarraidh teacht amach ansan tré Trevor Kiely. Dul ar ruathar lasmuigh dhe ansan. Timothy Cullinane ó Bhéal na Scairte. Fé bhrú ansan, cabhair de dhíth, an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt, an pas isteach dtí Darragh Clifford ó Chumann Éire Óg agus tá tarraingt agus stracadh ar a gheansaí agus cic saor ag Corcaigh dá réir. Anois Denis Ó Mealláin a thóg an ceann seo ó Chill Mhuire. Cliste isteach go dtí an t-imreoir lár páirce, sin é Mark O'Brien. Triúr Átha Cliath ach éiríonn leis an peil a chur amach ach tá Áth Cliath ábalta é sin a smachtú agus déanta go maith ansan ag Ryan Mitchell. Pas sin dulta ar strae air áfach. Imirt cliste ag Corcaigh. Timothy Cullinane arís, beirt in aice leis Cullinane curtha chun talún ansan, cic faighte aige chomh maith agus beidh cic saor ag Corcaigh. Agus deis a gcuntas a dh'oscailt. Cuimhnigh, chasadar fé dhó i gcoinne Chiarraí i gCraobh na Mumhan ins an cluiche ceathrú ceannais. Bhuadar ar Chiarraí, 2, 12 le 0, 14. Ach ansan i gcluiche ceannais na Mumhan, seachtain ón oíche aréir, chailleadar 2, 10 i gcoinne 0, 11. Taispeántas nach raibh iontach agus an bainisteoir Ray O'Mahony á rá go bhfuil i bhfad níos mó le teacht ón bhfoireann seo. Deis anois an scóráil a dh'oscailt anseo, Seán Coakley. Ceann seo leis an gciotóg, díreach thar an spota dubh. Scór maith, Corcaigh ar chlár na scór. Más ea, cuntas Chorcaí oscailte. Alex Carolan anois. Jack O'Sullivan. Noah Byrne anois ó Chill Mochuda Na Crócaigh, dar ndóigh, ceann de na clubanna móra iomráiteacha in Áth Cliath. Seán Keogh anois ó Chumann Naomh Uinseann. Gearradh síos tríd an lár ach dtí an t-imreoir lár páirce, sin é Senan Ryan. Ach tá an réiteoir ag rá go raibh sé sin mídhleathach agus beidh an cic saor i bhfabhar Chorcaí. Siar a théann Odhrán Foley. An pheil thar n-ais chuige agus droch anois an lánchúlaí, sin é Frank Hurley ó Chumann Uí Dhonnabháin Rosa. Á, pas cliste álainn isteach ansan, smachtaithe ag Denis Ó Mealláin. Mealláin fós ag dul. Á, tugtha uaidh ró-éasca ansan, bhí sé ag iarraidh pas a thabhairt go dtí Timothy Cullinane, níor éirigh leis. Agus Áth Cliath ag teacht amach. Cromann an réiteoir, sin é Niall McKenna. An liathróid dulta thar a cheann ansan agus seilbh ag Ryan Mitchell. Oscailtí b'fhéidir anois á dhéanamh ag Áth Cliath, Eoin Costello ach déanta go maith ansan ag Corcaigh agus ag Odhrán Foley. Ionsaí eile briste suas ansan ag cosantóirí Chorcaí. Anois Foley le seilbh arís, fear Bhaile an Easpaig. Frank Hurley. Anois Matthew Ahern ó Chumann Barra Naofa. An pas sin imithe ar strae agus Jack O'Sullivan ag déanamh go maith ansan. Seán Kehoe anois. Leathbhlocáilte ach oibreoidh sé amach arís d'Áth Cliath. Calaois ansan agus an réiteoir ag coimeád súil ar gach aon rud. An cic tógtha an-mhear chomh maith. Anois, dar ndóigh, go leor cluichí peile imeartha i bPáirc Uí Nualláin le seachtainí beaga anuas. Bhí Áth Cliath agus Cill Dara sna sinsir anseo an tseachtain seo caite agus an dá leathchraobh peile anseo tráthnóna. Anois, Jack O'Sullivan. Modh díreach ag an Súilleabhánach. B'fhéidir go dtriálfaidh sé tabhairt faoi dhéin cúilín é féin, sin mar a dhéanann sé. Súilleabhánach go hard thar an trasnán. Cosantóir is ea é. Is breá leis dul chun cinn, iarracht an-mhaith ansan ag Jack O'Sullivan. Ceann san imithe ar strae ag Corcaigh. Tá siad fé bhrú anois. Oscailtí ag Áth Cliath. Seans anso ar chúl má leanann siad leo trasna an chúil. Deis ansan an ceann san. Críochnaithe isteach thar an trasnán ag an deireadh. Bhí seans ar chúl ach Lenny Cahill, dhein sé teangabháil leis thar an trasnán agus arís tháinig sé sin ó chic amach. 5 ar strae, 2 chúilín mear ag Áth Cliath, an chéad cheann ag Jack O'Sullivan, an tarna ceann ansan ag Lenny Cahill agus i bpreab na súl, Áth Cliath gafa cúilín chun tosaigh. 2 chúilín in aghaidh cúilín amháin anseo. An dá cheann sin an-mhear ar fad ag Áth Cliath. Seo chugainn Trevor Kiely. Ach an cliathán anois, seilbh ag Odhrán Foley, fear Bhaile an Easpaig arís. Déanamh go maith, pas maith aige siúd isteach chomh fada le Denis O'Mullan arís. Go leor den pheil feicthe aige siúd. Láidir is ea é. Leis an gciotóg an ceann san go hard ach ag casadh laistigh den phost ansan. Na foirne cothrom don tarna babhta ach, bhuel, rinne sé go maith an ceann san a dh'fháilt. Cothrom don tarna babhta. Anois Áth Cliath ar an bhfrithionsaí. Seo chugainn Cillian Emmett. Sin é an captaen fós ag dul. Roghna ar dheis, roghna ar clé. Á, sciorrann sé sin den bhróg agus go bocht ar chlé an chéad cheann ar fóraoil anseo tráthnóna. Bhí sé ag iarraidh an pas a chur isteach ach de chiumhais na bróige agus ar clé ag an deireadh. Anois Frank Hurley. Leis an cúl báire, sin é Billy Curtin. Agus Trevor Kiely anois chun Corcaigh a chur ar an ionsaí arís. Cothrom don tarna babhta. Matthew Ahern ansan. Anois tá tosaithe bríomhar istigh anseo. Seán Coakley duine acu. Cúilín ó chic saor níos luaithe sa chluiche aige. Caithfidh sé teacht thar n-ais áfach ansan go dtí Trevor Kiely. Agus ag an deireadh, Mark O'Brien. Anois modh na himeartha seanseáilte dtí an taobh thall den pháirc, ag iarraidh oscailtí tríd ansan. Seo chugainn Mark O'Brien arís. Gearóid Daly, an comh-chaptaen ansan. Anois Dara Sheedy, an-imreoir is ea é siúd ach arís de chiumhais na bróga agus ag an deireadh ar fóraoil, cothrom ó thaobh iarrachtaí ar strae chomh maith agus cothrom ar chlár na scór, 2 chúilín an taobh. Cúpla braonín is dócha fearthainne tuirlingt anseo. Bhí slacharaíl fearthainne níos túisce ar maidin, ghlan sé agus an tráthnóna réasúnta deas anseo. Brothall go leor ann, 20 céim Celsius. Ach séideán gaoithe b'fhéidir ag taobhú le hÁth Cliath ins an chéad tréimhse. Seo chugainn anois Jack O'Sullivan. Pas tugtha uaidh go dtí Harry Curley, deis ag an lántosaí agus scór maith ansan. Comhimirt an-mhaith ansan ag Áth Cliath. O'Sullivan isteach go dtí Curley. Bhí seisean in áit níos fearr agus an lántosaí anois ar chlár na scór. Deacrachtaí ag Corcaigh teacht amach ag deireadh. Odhrán Foley. Go dtí David O'Leary. Anois Darragh Clifford ó chuma Éire Óg, lámha mórthimpeall, scaoileann an réiteoir leis. Darragh Clifford fós ag dul. Á, sin an modh díreach. An-scór ansan ag Corcaigh ag an bhfear lár páirce. Bhí sé fé bhrú ach toradh maith ansan ar a chuid oibre. Na foirne cothrom don tríú bhabhta. Anois Áth Cliath. Trey Senan Ryan. Ceann seo. Ó, go hálainn isteach chomh fada le Paddy Curry. Curry, bhuel, tá sé tarraingthe síos ach déarfainn b'fhéidir beagán lasmuigh den bhosca ach an t-ádh ansan le Corcaigh. Dá mbeadh céim nó dhó sa mbreis bheadh cic éirice ansan aige ach ag an deireadh caithfidh sé bheith sásta leis an gcic saor agus seans Áth Cliath a chur cúilín chun tosaigh arís. Lenny Cahill. Gan aon dearúd ansan agus Áth Cliath gafa, cúilín chun tosaigh arís. Tarna cúilín ansan ag Cahill. Chéad 10 nóiméad imithe an-mhaith arís. Deacrachtaí ag Corcaigh leis na ciceanna amach. Seilbh thar n-ais ag Patrick Coleman. An pas sin gan a bheith iontach ansan ach deir an réiteoir go raibh calaois déanta ar Lenny Cahill agus cic saor eile dá thoradh ag Áth Cliath. Seo an tarna iarracht ó chic saor. An chéad ceann bhí sé ar an líne 13 mhéadar, ní raibh aon deacrachtaí leis an gceann san. An ceann san níos sia ón gcúl ach is imreoir maith é fear Chaisleán Cnucha agus ba cheart go gcuirfeadh sé an ceann san thar an spota dubh, díreach mar atá déanta aige. Dá chúilín anois oscailte mar bhearna agus an tríú cúilín ag Lenny Cahill. Seo níos fearr ó Chorcaigh. Mark O'Brien. Dtí an cliathán ansan. Thar n-ais ag an deireadh go dtí Odhrán Foley. Taobh seo den pháirc ann tá Trevor Kiely agus tá oscailtí b'fhéidir os a chomhair ag Kiely. Pas cliste ansan go dtí Seán Coakley. Chas sé an ceann seo. Ag casadh fós san imirt anseo. Seilbh anseo ag Corcaigh. Deis ar chúl! Á, sár-chúl ag Corcaigh! Bhí an chuma ar an scéal go raibh an ceann san ag dul ar fóraoil ach ag an deireadh, smachtaithe istigh sa chearnóg ag Denis Ó Mealláin agus cúl ag Corcaigh agus iad gafa chun tosaigh. Fear Chill Mhuire, bhí sé ag fanacht don cheann seo. Íseal, Corcaigh, cúilín chun tosaigh. 1-1 anois ag Mullane. Scór an-chinniúnach. Bhí an chuma ar an scéal go raibh an ceann san ag casadh ar chlé ach coimeádach in airde san aer. Thuirling sé. Bhí Denis Ó Mealláin ag fanacht agus neadaithe íseal ins an eangach. Corcaigh, cúilín chun tosaigh. Anois, Jack O'Sullivan. Corcaigh ag troid seilbh arís thar n-ais ag muintir na Mumhan ansan. Seán Coakley tagtha amach agus ag an deireadh Gearóid Daly, fear Bhaile. Dtí an taobh seo arís, tá siad ábalta na hoscailtí a aimsiú níos fearr. Ira O'Callaghan anois, iománaí agus peileadóir is ea é. Ceann cliste isteach dtí Trevor Kiely, go leor peile ag Kiely agus seilbh aige ach an ceann san imithe amach, cic 5 mhéadar agus 40. Corcaigh feabhsaithe le cúpla nóiméad, an cúl sin tar éis iad a spreagadh agus deis anois ag Billy Curtin an cúl báire, mar a dhéanann anois cuid mhór dos na foirne, eisean atá i mbun cúraim na gciceanna 5 mhéadar agus 40 anseo tráthnóna. Anois deis farasbarr Chorcaí a mhéadú anseo ag Billy Curtin. An ceann san go bocht ar thaobh na láimhe deise, an tarna ceann ar fóraoil ag Corcaigh tráthnóna. Fanann an bhearna sin ag aon chúilín amháin Corcaigh. Cúilín chun tosaigh a bhuíochas don chúl sin ag Denis Ó Mealláin. An cic amach ag Áth Cliath isteach dtí lámha Noah Byrne ach ag an deireadh ní éiríonn leis seilbh a choimeád agus Corcaigh ag teacht arís. Tonnta dearga seo chugainn anois. Timothy Cullinane díreach síos tríd an lár. Cullinane fós ag dul. Cabhair ag teastáil. Níl cabhair ag teastáil. Tá sárchúilín ansin. Arís an modh díreach ag Corcaigh. Neart go leor ins an bhfoireann seo. Cheap mé go raibh cabhair ag teastáil uaidh ach ag an deireadh stad sé, d'fhéach sé in airde agus cúilín maith ansan ag fear Bhéal na Scairte. Anois scór ag teastáil ó Áth Cliath, 1-1 scaoilte isteach istigh a chéile acu. Calaois ansan a deir an réiteoir. Ansa tógtha ach, bhuel, tá sé idir bheirt ansan, an bheirt atá tar éis bualadh i gcoinnibh a chéile, ciotrang amach is amach atá ann. Tá Matthew Ahern sínte do Chorcaigh agus déanaim amach gur Noah Byrne ó Áth Cliath atá sínte. Fuair sé buille ins an chaincín is dócha níos mó ná aon rud eile. Tá an bheirt acu sínte ach mar a deirim, tré chiotrang a tharla sé. Beidh moill bheag ansan agus cóir leighis ag teastáil. Ós na himreoirí anseo i bPáirc Uí Nualláin. Bhuel, tús maith sa chluiche, 1-4 ag Corcaigh, 0-5 ag Áth Cliath. Ach an cúl sin ag Denis O'Mullane an difríocht i ndáiríre eatarthu ag an staid seo. Blog uisce ag teastáil ón réiteoir chomh maith. Is dóigh liom go bhfuil luas go cinnte in tosaithe Chorcaí más féidir seilbh a chur isteach go leithéidí Sheedy agus O'Mullane agus Coakley. Tá siad lán ábalta go dtí seo. Leis an bheirt thar n-ais ar na cosa. Mar sin a fheiscint an chéad ceathrú uair imithe chomh mear anseo i bPáirc Uí Nualláin. Cluiche taitneamhach anois. Seilbh Corcaigh, Darragh Clifford. Ní Clifford ach Gearóid Daly. Ag an deireadh, an réiteoir déanta go maith ansan ag an réiteoir, Niall McKenna, chun an pheil a scaoileadh agus Corcaigh ag teacht, babhta amháin eile, an ceann seo cliste go dtí an taobh thall den pháirc. Déanaim amach gur cúl atá ag teastáil. David O'Leary trasna anseo, deis ag an deireadh ag Denis O'Mullane agus tá cúilín eile ag Corcaigh. An-chomhimirt ar fad. Tháinig sé isteach ag an deireadh go dtí fear Chill Mhuire. Tá sé contúirteach. 1-2 anois ag Denis O'Mullane agus cúl glan idir na foirne. Deacrachtaí b'fhéidir ag cosantóirí Átha Cliath súil a choimeád ar na tosaithe bríomhara seo atá láidir ó Chorcaigh anois. Seo chugainn Áth Cliath, Alex Carolan ó na Parnells, céimeanna sa mbreis a deir an réiteoir. Ní thaitníonn sé sin le lucht leanta Átha Cliath agus an cic saor go mear go dtí Trevor Kiely. Ira O'Callaghan fós ag dul. Uillinn níos deacra i gcónaí ach O'Callaghan siar ag an deireadh go dtí Denis O'Mullane. Sin an fear contúirteach ag Corcaigh tráthnóna. Beirt anois á faire. Anois amach dtí'n cliathán. Corcaigh teacht siar ansan go dtí Trevor Kiely. Féach mar tá Corcaigh ábalta an pheil a bhogadh sall is anall. Gearóid Daly anois. An pas aige siúd dtí'n t-imreoir lár páirce, Mark O'Brien. Amach dtí'n cliathán arís. Corcaigh foighneach go dtí go mbeidh duine in áit níos fearr thart fé scór an ceann san imithe isteach. Ach ag an deireadh an tríú ceann ar fóraoil ansan ag Corcaigh. Agus an cic amach ag Cillian Murray, fear Bhaile Bhuadáin Naomh Éanna. Ó Thiarna ceann an-ghairid ansan. Ach seilbh a choimeád, sin an plean. Seo chugainn anois Eoin Costello ó Chumann Naomh Jude, fé bhrú ansan, scaoileann an réiteoir leis. Corcaigh arís, Dara Sheedy, fear de na himreoirí contúirteacha atá ag Corcaigh. Deis ag Sheedy i gcónaí, bhí sé fé bhrú ansan, níl aon cheist. Bhí tarraingt, bhí stracadh á dhéanamh ansan agus beidh buille saor, nó beidh cic saor ansan go cinnte, fear Ghorm a Bheanntraí. Agus calaois déanta agus Niall McKenna díreach in aice leis an imirt ansan. Beidh an cic saor ag Senan Coakley, fear na Dúglaise. Bhuel, fuair sé cúilín ó chic saor níos túisce. Ba cheart nach mbeadh strain ar bith air an ceann san a chur thar an trasnán agus bearna Chorcaí a mhéadú go dtí 4 chúilín. Cuimhnigh go mbeidh Curaithe na Mumhan, Ciarraí le tánaistí Laighean Cill Dara anseo ag a 3 a chlog agus an dá chluiche ceathrú ceannais eile ag dul ar aghaidh i bPáirc Sheáin Mac Diarmada, sé sin Doire agus Gaillimh agus ansan Maigh Eo agus Muineachán ach na súile ar fad anois ar Seán Coakley agus seans aige 4 chúilín a chur idir na foirne, déanta gan aon stró ansan. Tarna cúilín ag Coakley, ach sin 1-2 as a chéile anois ag Corcaigh. Nó 1-3 ba cheart dom a rá. Agus gan aon scór ag Áth Cliath ón deichiú nóiméad. Corcaigh ag troid ag aon cheann ansan ach Áth Cliath le seilbh. Fear sínte ansan ach an imirt ag leanúint ar aghaidh. Seilbh ansan ag Luke O'Boyle. Patrick Coleman anois. Pas imithe ar strae arís ansan ag Áth Cliath agus Corcaigh. Babhta amháin eile teacht amach. Ira O'Callaghan ag teacht. Fear Lios Uí Chearúil, Brú Thine dar ndóigh agus ag an deireadh. Seilbh ansan ag Odhrán Foley agus tá Foley stractha agus tarraingthe siar, a deir an réiteoir, agus ciallaíonn sé sin go mbeidh cic saor eile agus an réiteoir chun nóta a thógaint de sin chomh maith. Anois Odhrán Foley. Fágfaidh sé. Beidh Ira O'Callaghan ag an deireadh, é féin agus David O'Leary ag imirt san iománaíocht chomh maith do Chorcaigh. Ceann gairid ansan ag O'Callaghan. Seilbh ag Dara Sheedy agus b'fhéidir go mbeidh fonn ar Chorcaigh é a thógaint isteach níos mó san imirt. Deis ag Sheedy an ceann seo á go healaíonta thar an trasnán. Sár-chúilín ansan ag Dara Sheedy. Sin é ceann de na fearaibh contúirteacha atá ag Corcaigh. Tréimhse forlámhais go cinnte anois ag Corcaigh. 1, 4 gan aon fhreagra ag Corcaigh. Scór ag teastáil ó Áth Cliath. Seilbh anois ag Paddy Curry. Isteach sa lár anseo. Seo níos fearr. Gluaiseacht an-mhaith. Senan Ryan, an t-imreoir lár páirce, ag gearradh tríd. An pas ag an deireadh go dtí Luke Ó Bail. Ó Bail, b'fhéidir go gcuimhneoidh sé ar chúl más féidir an pas a chur íseal. Ó, an ceann san ag an deireadh. Ó, ar thaobh na láimhe clé, an tarna ceann ar fóraoil ag Áth Cliath ach is dócha bhí fear laistigh ansan dá bhfaigheadh sé an pas a chur isteach. Thriail sé cúl ach ag an deireadh, lag-iarracht ag an deireadh. Agus Corcaigh arís. Niall O'Shea ó Fhuircheann. Dar ndóigh, thíos ar leithinis Bhéarra, bheadh taisteal fada le déanamh ó dheisceart Bhéarra anseo go dtí Páirc Uí Nualláin, táimse ag rá leat anseo inniu, bheadh 4 uair a chloig ar a laghad chun teacht anseo ach tá siad anseo ag tacú le muintir Iarthar Chorcaí agus muintir Chorcaí, dar ndóigh, tré chéile atá in uachtar anseo. 1, 7 le 0, 5, an ceann seo gearrtha amach ag Áth Cliath tré Seán Kehoe. Brú ansan. Céimeanna go leor tógtha ansan ach an réiteoir ag scaoileadh le hÁth Cliath. Seo chugainn Ryan Mitchell. Paddy Curry anois. Scór ag teastáil le deacrachtaí. Chíonn tú ansan an brú atá ag teacht ó chosantóirí Chorcaí. Oscailt anso b'fhéidir ag Eoin Costello. Isteach ansan, deis b'fhéidir ag Paddy Curry. Curry fós ann ar an líne, stoptha ar an líne agus arís an-chosaint ansan agus na fearaibh sna geansaithe dearga anso. Corcaigh ag teacht amach arís. Bhí deis ansan ag Paddy Curry, stoptha ar an líne. Corcaigh arís ag teacht. Seo chugainn Seán Coakley. Ní hionann uimhir agus aon rud anseo i ndáiríre i bPáirc Uí Nualláin. Ira O'Callaghan. Díshealbhú ach is cuma. Ó, bhuel, é sin i bhfabhar Átha Cliath agus chím Diarmuid nó Damien Fennelly, bainisteoir Átha Cliath, ag glaoch isteach na dtreoracha ón dtaobhlíne anseo. Tá sé ag lorg taispeántas níos fearr óna fhoireann. Tá dosaen nóiméad anois ónar aimsigh Áth Cliath cúilín, sé sin an dá cheann a fuair Lenny Cahill, agus ó shin i leith, forlámhas iomlán, 1-4 istigh a chéile ag Corcaigh, ach b'fhéidir go bhfuil seans ar chúilín anois, cic saor ag Áth Cliath. Cahill a ghnóthaigh, Cahill a thógfaidh, agus géarghá ag Áth Cliath le scór. Gairid tógtha, bhuel, an raibh sé sin sa phlean? B'fhéidir go raibh. D'oibrigh an plean mar go bhfuil an ceann seo thar an trasnán ag Paddy Curry ag an deireadh. Scór a theastaigh go dóite ó Áth Cliath. Agus 7 nóiméad de ghnáth-am fágtha ins an chéad leath. 4 chúilín idir na foirne. Ceann seo bhfuil deacrachtaí ag Corcaigh leis na ciceanna amach agus buntáiste thar n-ais arís ag Áth Cliath. Luke Ó Baigh leis an gceann san. Triailfidh sé ón dtalamh. Pé leoithne gaoithe atá ann, is ag cuidiú leis atá an ceann seo ardaithe go maith ach ag casadh agus ag an deireadh, ar thaobh na láimhe deise, an tríú ceann anois ar fóraoil ag Áth Cliath. Faoiseamh do Chorcaigh. Anois Billy Curtin. Ó, deacrachtaí arís leis na ciceanna amach agus seilbh ag Áth Cliath. Ní féidir leo é sin a dh'ardach agus ag an deireadh, oibreoidh sé amach i bhfabhar Chorcaí. Gearóid Daly. Go dtí Dara Sheedy. In airde a théann siad. Ryan Mitchell ansan ag déanamh dóthain. Ach Corcaigh ag troid. Ag fiach, ag foghlaeireacht. Seo chugainn Dara Sheedy arís. An-imreoir, fuair sé cúilín iontach níos túisce an ceann seo níos fearr ansan ag fear Ghorm a Bheanntraí. An tarna cúilín ag Dara Sheedy. Corcaigh imithe 4 chúilín chun tosaigh arís. Freagra maith ansan ar an gcúilín a fuair Currie ar an dtaobh eile. Calaois a deir an réiteoir áfach. Sin é fear Scairbh na gCaorach i Muineachán, Niall McKenna. Agus é tógtha go mear ag Luke O'Boyle. Anois ag ciorclú isteach ansan atá Áth Cliath. Ag deireadh, an pas do Noah Byrne. Tarraingt siar ar an ngeansaí gan aon cheist. Agus beidh an cic saor dá thoradh ag Áth Cliath. Lenny Cahill, 3 chúilín ag Cahill. Ó, an ceann san arís imithe ar strae. Bhí sé ag déanamh iarracht é a chur isteach dtí tosaí nach raibh éinne in aice leis ach róghairid agus Corcaigh tré Timothy Cullinane. Bhí an taobh seo den pháirc thíos fúinn. Odhrán Foley. Cuimhneamh dul siar isteach sa lár a théann sé ag an deireadh. Corcaigh ag bogadh go mear anois. Darragh Clifford. Amach dtí David O'Leary. Arís luas iontu níl aon cheist. Trevor Kiely ag clúdach ana-chuid den pháirc ansan. 4 nóiméad den am fágtha in leath a 5 chomh tapaidh ar fad ar fad. Seilbh arís ag Mark O'Brien. David O'Leary arís. Corcaigh isteach go dtí Seán Coakley. 2 chúilín ag an gcomhchaptaen ó chiceanna saora. Oscailtí b'fhéidir ansan. Fuair sé sonc sa droim ansan ach ag an deireadh é lán ábalta an ceann san a chur thar an trasnán. An tríú cúilín ag Seán Coakley ach tá sé chúilín níos tábhachtaí do Chorcaigh anois idir na foirne. Anois beidh Áth Cliath ag lorg cúilín nó dhó eile roimh an briseadh anseo. Beidh siad díomách, thosnaigh siad go maith ach i ndáiríre ón tarna nóiméad déag nuair a fuair Denis Ó Mealláin an cúl do Chorcaigh, níl ach foireann amháin ins an imirt agus go deimhin gan ach scór amháin ag Áth Cliath ó shoin chomh maith, an cúilín a fuair Paddy Currie dóibh. Leis Ryan Mitchell. Jack O'Sullivan. Senan Ryan anois. Ryan le hiarracht Gary Eoin ach an ceann san ag an deireadh ar fóraoil. Bhí ceann mar le dul dtí'n brat ach an ceann eile ar an dtaobh ceart á rá ar fóraoil an ceathrú ceann imithe ar strae más ea ag Áth Cliath sa chluiche agus ag féachaint thíos fúm anseo cuma buartha go maith ar aghaidh Damian Fennelly, bainisteoir Átha Cliath anseo. Bainisteoir Chorcaí, sin é dar ndóigh Ray O'Mahony, sásta go bhfuil sé chúilín mar fharasbarr ag a fhoireann óg anseo tráthnóna. Go leor den obair cruaidh déanta ag Corcaigh le linn an chluiche. Anois Timothy Cullinane. Trevor Kiely arís ag aistriú ó thaobh taobh na páirce anois. Seo chugainn Mark O'Brien. Ag an deireadh Seán Coakley, an lán tosaí, cruthú deacrachtaí do Killian Emmett. Ana-choimhlint eatarthu istigh. Gearóid Daly anois, an ceann seo imithe isteach. Á, sár-chúilín ag an gcomhchaptaen! I bpreab na súl, 7 gcúilín idir na foirne agus smacht ar chúrsaí ag Corcaigh. Forlámhas go cinnte ag Corcaigh agus ba bhreá leo go deimhin cúpla nóiméad eile roimh an briseadh agus iad in uachtar glan. An cic amach arís i bhfabhar Chorcaí an lánchúlaí bogadh chun cinn Frank Hurley. Seo chugainn Darragh Clifford. Pas go héifeachtach istigh ansan agus deacrachtaí i ndáiríre an iomarca spáis tugtha do Chorcaigh. Seans ansan Timothy Cullinane le cabhair an chúla ag an deireadh. Ní raibh sé thar an trasnán. Ag fanacht tá Killian Emmett ó Chláirseacha na Sceirí agus Áth Cliath an ceann seo. Imithe amach le haghaidh cic 5 mhéadar agus 40 ag an deireadh. Deir an maor ansan agus i bhfabhar Chorcaí a bheidh. Sin imithe isteach sa nóiméad deireanach den chéad leath. Páirc Uí Nualláin. Muintir Chiarraí agus Cill Dara tagtha isteach ag caitheamh súile síos ar an bpáirc. Bhuel, tá an aistear déanta ag Billy Curtin. Bhí seans aige níos túisce ar fóraoil agus an ceann seo níos fusa díreach os comhair an chúil. Bhí Áth Cliath ag iarraidh an ceann san a ghlanadh. Is dóigh liom bhí sé ag iarraidh é a chur thar n-ais don chúl báire ach gur bheir b'fhéidir an ghaoth air agus amach a chuaigh sé. Ach ar aon chuma, Billy Curtin leis an gcic 5 mhéadar agus 40. An tarna seans ag Billy, an tarna ceann ar fóraoil. B'fhéidir go mbeidh an t-ádh leis leis an tríú ceann. Faoiseamh d'Áth Cliath, sinn imithe isteach in am cúitimh gortaithe, níl aon chomhartha feicthe go fóill. Déarfainn go mbeidh nóiméad nó dhó ach tá seacht gcúilín nó tá, sea, tá seacht gcúilín idir na foirne, 1, 10 le 0, 6. Corcaigh glan in uachtar i ndáiríre ins an chéad leath. Áth Cliath le scór ag teastáil roimh an briseadh. Noah Byrne isteach chomh fada le Paddy Curry, luas sa bhfear céanna. Curry fós ag dul, scór ag teastáil go dóite. An ceann seo níos fearr ó Áth Cliath. An tarna cúilín ag fear Bhaile Bhuadáin, Naomh Éanna. Níos tábhachtaí do Chorcaigh nó d'Áth Cliath, tá scór aimsithe roimh an briseadh. Tarna cúilín ag Curry. Agus an bhearna thar n-ais dtí sé chúilín. Fós níl aon chomhartha feicthe fé am cúitimh gortaithe ach is féidir liom a rá go bhfuil nóiméad de caite cheana féin. Odhrán Foley. 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe más ea. Nóiméad agus 20 soicind de sin caite, Corcaigh b'fhéidir ag lorg scór eile roimh an briseadh ach ní, bhuel, tá an ceann seo cóngarach don líne imithe amach ag an deireadh agus tabharfaidh sé seilbh thar n-ais d'Áth Cliath agus seans acu dul ar an ionsaí. Nóiméad go leith fágtha sa chéad leath anseo. Siar a théann siad go dtí Jack O'Sullivan. Fuair sé cúilín maith níos túisce an fear céanna. Anois Eoin Costello. Patrick Coleman anois. Obair le déanamh ó thaobh cosaint anois ag Corcaigh roimh an briseadh. Noah Byrne. Alex Carlin anois thar n-ais dtí Byrne. Oscailtí b'fhéidir ansan agus ag an deireadh éiríonn le Áth Cliath seilbh a ghnóthú istigh ansan agus Ryan Mitchell ag an deireadh leis an gcúilín. Más ea, sin dhá chúilín mear ag Áth Cliath. Roimh leath am beidh siad sásta leis sin agus an bhearna thar n-ais dtí 5 chúilín. Anois deir an clog go bhfuil 40 soicind fágtha ins an chéad leath den 3 nóiméad am cúitimh gortaithe. Seilbh a choimeád ag Corcaigh a theastaíonn uathu. Darragh Clifford ansan, deacrachtaí. Ó, an ceann san imithe agus faighte thar n-ais ag Áth Cliath. Obair mhaith ag Luke Ó Bail. Ba bhreá leo scór eile a aimsiú roimh leath am. Seo chugainn Lenny Cahill. Anois, Senan Ryan. An cliathán, seilbh ansan. Joshua Young, an t-am ag imeacht anseo. Cúpla soicind fágtha ag Áth Cliath. Tá siad thart faoi aon chúilín, b'fhéidir. Noah Byrne ag an deireadh. Corcaigh gainne tite siar ansan chun é sin a chosaint. Ach seilbh i gcónaí ag Áth Cliath. An ceann san oibrithe isteach chomh fada le Jack O'Sullivan. O'Sullivan íseal! Ó, ag an deireadh ar chlé, an cúigiú ceann ar fóraoil, ach bhí contúirt ansan ar feadh soicind. Ach ag an deireadh, an iarracht imithe ar chlé agus ar fóraoil. 3 nóiméad agus cúpla soicind lena chois caite agus tá an réiteoir, is dóigh liom, Niall McKenna, chun an fheadóg leath-ama a shéideadh anseo, nó an dtabharfaidh sé imirt amháin eile? Tá sé ag lorg go dtarlódh an cic amach. Sin sin, an fheadóg leath-ama séidte anseo i bPáirc Uí Nualláin, cluiche ceathrú ceannais uile-Éireann agus ag dul isteach go dtí sna seomraí feistis, bhuel, tá an buntáiste ag Corcaigh, 1-10 ag Corcaigh, 0-8 ag Áth Cliath. An dá chúilín deireanach ag Áth Cliath, rud tábhachtach dóibh ach roimhe sin bhí tréimhse forlámhais ag Corcaigh, 1-4 istigh a chéile, an cúl ag Denis O'Mallane ach gach rud fós ann dos na himreoirí ón dá thaobh sa tarna tréimhse. Tugaimid sos mear anseo i bPáirc Uí Nualláin. Buaicphointí an chéad leatha le teacht agus aicsean uile an tarna leath. 1-10 le 0-8 leath am i bPáirc Uí Nualláin. Díreach ag an Súilleabhánach. B'fhéidir go dtriálfaidh sé tabhairt faoi aon chúilín é féin, sin mar a dhéanann sé. Súilleabhánach go hard thar an trasnán. Cosantóir is ea é. Tá siad fé bhrú anois. Oscailtí ag Áth Cliath. Seans anso ar chúl má leanann siad leo trasna an chúil. Deis ansan an ceann san. Críochnaithe isteach thar an trasnán ag an deireadh. Chomh fada le Denis O'Mallane arís. Go leor den pheil feicthe aige siúd. Láidir is ea é. Leis ag tóg an ceann san go hard ach ag casadh laistigh den phosta. O'Sullivan. Pas tugtha uaidh go dtí Harry Curley, deis ag an lántosaí agus scór maith ansan. Comhimirt an-mhaith ansan ag Áth Cliath. Darragh Clifford ó chuma Éire Óg, lámh mórthimpeall, scaoileann an réiteoir leis. Darragh Clifford fós ag dul, á sin an modh díreach! Ana-scór ansan ag Corcaigh. Cliste ansan go dtí Seán Coakley, chas sé an ceann so, á ag casadh fós san imirt anso, seilbh anso ag Corcaigh, deis ar chúl! Á sár! Seo chugainn anois Timothy Cullinane, díreach síos tríd an lár, Cullinane fós ag dul, cabhair ag teastáil, níl cabhair ag teastáil, á sár-chúilín ansin! Babhta amháin eile, an ceann so cliste go dtí an taobh thall den pháirc, déanaim amach gur cúl atá ag teastáil, David O'Leary trasna anso, deis ag an deireadh ag Denis O'Mullan agus tá cúilín eile. Seilbh ag Dara Sheedy agus b'fhéidir go mbeidh fonn ar Chorcaigh é a thógaint isteach níos mó san imirt, deis ag Sheedy an ceann so, á go healaíonta thar an trasnán. Ceann gairid tógtha, bhuel, níl an raibh sé sin sa phlean, b'fhéidir go raibh. D'oibrigh an plean mar go bhfuil an ceann seo fiach, é foghlaeireach, seo chugainn Dara Sheedy arís, an-imreoir, fuair sé cúilín iontach níos túisce, an ceann seo níos fearr ansan ag fear Ghorm a Bheanntraí. Deacrachtaí do Killian Emmett. Ana-choimhlint eatarthu istigh. Gearóid Daly anois, an ceann seo imithe isteach. Á, sár-chúilín ag an gcomhchaptaen le Paddy Currie, luas sa bhfear céanna. Currie fós ag dul, scór ag teastáil go dóite. An ceann seo níos fearr ó Áth Cliath. An tarna cúilín ag fear Bhaile Bhuadáin. Siad fós go gcaithfidh siad feabhsú má theastaíonn uathu dul ar aghaidh go dtí an cluiche leathcheannais. Cuimhnigh gur bhuadar i gcoinne Chill Dara i gcluiche ceannais Chúige Laighean, 0-19 i gcoinne 2-8, agus buanna maithe ins an comórtas sin i ndáiríre. An cluiche leathcheannais thugadar slad agus greadadh ceart i gcoinne Uíbh Fháilí, 6-15 i gcoinne 1-8, agus an cúigiú craobh Laighean agus 30 gnóthaithe acu. Ach dul go dtí cluiche ceannais, nó cluiche leathcheannais na hÉireann, is ea an chéad sprioc eile atá ag Áth Cliath agus go deimhin ag Corcaigh tráthnóna. Leis an réiteoir. Cinntiú go bhfuil gach duine sna háiteacha cearta. Agus seilbh buaite go maith ansan ag Corcaigh agus Mark O'Brien. Glótha na gaoithe ag cabhrú le muintir Chorcaí ins an tarna tréimhse anseo. An ceann seo leathbhlocáilte ach ag an deireadh déanta go maith ag Dara Sheedy. 2 chúilín maith aige siúd sa chéad leath. Díshealbhú ag an deireadh ag Áth Cliath. Agus Noah Byrne, cuid mhaith den pheil sa chéad leath ag an bhfear céanna. Ceann curtha síos, ruathar maith ansan ag Byrne. Pas ag an deireadh, seo níos fearr ó Áth Cliath, seilbh ansan ag Luke O'Boyle. Ach tá ceathrar ó Chorcaigh mórthimpeall, bhfuil calaois? Níl, a deir an réiteoir, seilbh i gcónaí ansan agus an ceann san, ó, ag an deireadh thar an trasnán ag Paddy Curry. Contúirt anso do Chorcaigh. An cúilín aimsithe ag an deireadh ag fear Bhaile Bhuadáin, Naomh Éanna. Tríú cúilín go deimhin ag an bhfear céanna. Tús maith sa tarna tréimhse Áth Cliath agus an bhearna thar n-ais go dtí 4 cúilín. Corcaigh anois. Lántosaí, sin é Seán Coakley. Isteach dtí Denis O'Mullane. 1, 2 ag Mullane sa chéad leath, thar n-ais dtí Coakley. Comhchaptaen na foirne go dtí Mark O'Brien anois. Le Corcaigh cúilín a dh'fháilt díreach chun iad a shocrú. Coakley leis an iarracht sin. Á, scór míorúilteach eile. 4 chúilín anois ag an lántosaí. Compordach go haon uair nuair a bhíonn seilbh aige. Anois Harry Curley, Cumann Naomh Uinseann. Coleman. Ar ais dtí'n lánchúlaí, sin é captaen Killian Emmett, Cláirsigh Enniskerry. Eoin Costello anois. Ciarraí agus Cill Dara ag teacht ag 3, cuimhnigh. Tá deis ag na himreoirí óga sin comharthaí sóirt na páirce a fháilt ag an mbriseadh. Agus deis anois ag Áth Cliath. Noah Byrne arís. Corcaigh ar fad ag titim siar seachas beirt ar an dtaobh eile. Gach duine eile siar ag cosaint anois. Seo chugainn arís Noah Byrne. Dul chun cinn anois Luke O'Boyle. O'Boyle an ceann san curtha isteach ar fóraoil an séú ceann anois atá imithe ar strae ag Áth Cliath. Agus an cic amach le teacht ó Billy Curtin. Anois bhí deacrachtaí go leor b'fhéidir ag Corcaigh leis na ciceanna amach sa chéad leath ach an ceann seo, bhuel, déanta go maith. Anois spás istigh ansan ag Timothy Cullinan. Nó díreach. Smachta go hálainn istigh ansan ag Dara Sheedy mar chomhluadar Ryan Mitchell. Sheedy fós ag dul. Sheedy in airde san aer ach an ceann san ag tuirlingt. Níl an chontúirt imithe ná é ag an deireadh, áfach, imithe amach ar fóraoil. An cúigiú ceann ar strae ag Corcaigh. Níl aon phátrún cinntithe ag an dá thaobh go dtí seo. An marc gnóthaithe go hálainn ansan. Áth Cliath agus isteach dtí Alex Carolan. Anois Harry Curley. Ó, tá sé fé bhrú istigh ansan agus seilbh tugtha uaidh ansan agus Trevor Kiely do Chorcaigh. Beidh díomá orthu leis an gceann san. Cóngarach don taobhlíne. Bhí an liathróid coimeádtha laistigh ach is i bhfabhar Átha Cliath anois. Seilbh thar n-ais ag Ryan Mitchell. Síos tríd an lár a thiocfaidh Jack O'Sullivan. Noah Byrne ag iarraidh é a chur isteach dtí Paddy Curry. Príomhscórálaí Átha Cliath ansan agus tá sé seo contúirteach ag an deireadh thar an trasnán agus comhimirt an-mhaith ansan ag Áth Cliath. Bearna laghdaithe arís. Dul cúilín ar chúilín ins an tarna tréimhse. Joshua Young leis an gceann san. 4 chúilín arís idir na foirne. Timothy Cullinane. Beirt in aice leis. Ag an deireadh, éiríonn leis an pas a chur siar agus tá brú anois ar Chorcaigh ach ag an deireadh, déanta go maith ansan ag Luke nó ag Darragh Sheedy an pas a chur siar. Tá an marc aimsithe istigh ansan ag Denis O'Mullan agus, bhuel, tá cluiche maith á imirt aige siúd. 1-2 sa chéad leath agus deis anois farasbarr Chorcaí a shíneadh amach go dtí 5 chúilín babhta amháin eile. An ceann san ag casadh ag an deireadh, áfach ní leor é, an séú ceann ar fóraoil ag Corcaigh. Cúpla seans caillte ag Corcaigh sa tarna tréimhse. Cillian Murray anois leis an gcic amach arís. Arís an ceann gairid. Seán Keogh anois le seilbh. D'imir sé go maith sin a ghabháil thar n-ais, ní dhéanfaidh ach fuair sé san aghaidh ansan agus is dóigh níos mó de chiotrainn i ndáiríre a tharla sé sin. Ní tré haon mhailís a dhein Darragh Clifford é sin ach tá Seán Keogh sínte ansan agus beidh cóir leighis ag teastáil uaidh. Cic saor faighte ag Áth Cliath chomh maith. Réiteoir díreach ag cur comhairle ansan ar Clifford. Mar a deirim, ní raibh aon mhailís ná é ag baint leis sin. Keogh thar n-ais ar na cosa. Alex Carolan a thógfaidh an cic saor ach go bhfuil ionadaí sea le teacht isteach ar fhoireann Átha Cliath. Sin é uimhir a 24, sin é Shane Mullarkey ag teacht isteach in ionad uimhir a 10, Patrick Coleman. Más ea, an chéad athrú déanta ag Damien Fennelly anseo tráthnóna. Agus tugann siad, tá siad taobh thiar agus an t-am ag imeacht orthu anseo agus gá athrú a dhéanamh chun cosa úra a tharraingt isteach. Cic saor anois ag Áth Cliath, Alex Carolan. Ionadaí atá díreach tagtha isteach le seilbh, sin é Shane Mullarkey. Mullarkey fós ag dul, deis aige ach an ceann san ar clé agus an seachtú ceann ar fóraoil ag Áth Cliath. Billy Curtin leis an gcic amach. Ag iarraidh é a chur dtí Darragh Clifford ach beirt ó Áth Cliath ann, duine acu is ea Noah Byrne, seilbh ag Byrne. Áth Cliath ag neartú, an marc tógtha istigh ansan agus deis ag Áth Cliath ar scór. Mullarkey, Níl sé ach 30 soicind ar an bpáirc, difríocht déanta cheana féin. Scór maith ansan ag Shane Mullarkey. Agus an bhearna thar n-ais go dtí aon chúl amháin. Ó, é sin imithe ar strae arís ar Corcaigh. Na ciceanna amach sin ag oibriú ina bhfabhar. Agus beidh Áth Cliath sásta ó leath-am, tá siad feabhsaithe go mór, 3 scór i gcoinne ceann amháin atá acu go dtí seo ins an tarna tréimhse agus an réiteoir chun é seo a chaitheamh in airde idir bheirt. Is dóigh liom gur Alex Carolan a bheidh ann agus Darragh Clifford do Chorcaigh. Cúl idir na foirne. Ceann seo buaite arís ag Áth Cliath. Calaois a deir an réiteoir agus cic saor éasca ag muintir na hardchathrach. Tá siad ag neartú, níl aon cheist fé. Deis an bhearna a laghdú go dtí 2 chúilín. Cuimhnigh go raibh 5 chúilín eatarthu Ag an mbriseadh an ceann san curtha isteach agus arís gan aon dearúd déanta ansan. Scór maith eile ag Lenny Cahill, an ceathrú ceann aige siúd. Áth Cliath ag feabhsú. Anois caithfidh siad teacht agus scór a aimsiú díreach chun iad a shocrú. Odhrán Foley. Gan éinne ansan ar an dtaobh thall den pháirc. Corcaíoch amháin agus éiríonn leis é a chur ar aghaidh chomh fada le Odhrán Foley arís. Isteach sa lár dtí Mark O'Brien. Níos fearr ó Chorcaigh. Seo chugainn Foley babhta amháin eile. Oscailtí b'fhéidir anois agus sea, tá fear Chorcaí sínte ansan agus réiteoir chun cic saor a bhronnadh. Seán Coakley a thógfaidh, tá 4 chúilín ag Coakley go dtí seo tráthnóna agus i ndáiríre tá scór ag teastáil ó Chorcaigh ón mbriseadh. Tá 4 chúilín aimsithe ag Áth Cliath, Paddy Currie, Joshua Young, Shane Mullarkey agus Lenny Cahill ach gan ach cúilín amháin ag Corcaigh. Sin ceann ag Seán Coakley agus deis anois ag Coakley arís cuntas Chorcaí a mhéadú agus an bhearna a chur thar n-ais go dtí 3 chúilín. Leis an gciotóg thar an trasnán, ceann a theastaigh ó Chorcaigh, an cúigiú cúilín ag Seán Coakley. Níos tábhachtaí, bhearna thar n-ais dtí cúl glan. Ó, droch-chic amach ansan, seilbh ag Corcaigh, Dara Sheedy, Sheedy gearr isteach anso ar chúl, deis ag Corcaigh ar chúl, bhfuil calaois ansan? Sea, tá calaois, tá cic éirice, na cosa bainte de Sheedy ansan agus cor cinniúnach anois sa chluiche. Tá Sheedy gortaithe. Cúl báire atá ciontach, níl fhios agam an mbeidh cárta. Ach arís deacrachtaí ansan ag Áth Cliath, an cic amach imithe ar strae orthu, mar a tharla do Chorcaigh ar an dtaobh eile. Deis anois ag Corcaigh. Tá Sheedy fós sínte agus cóir leighis á chur air. Ach beidh cic éirice agus déanaim amach gurb é Seán Coakley a thógfaidh. Comh-chaptaen na foirne. Tá cúl glan idir na foirne. Coakley leis an gcic éirice do Chorcaigh, Sheedy go breá arís thar n-ais ar na cosa. Anois Seán Coakley, fear na Dúglaise, os a chomhair amach, fear Bhaile Buadá, Naomh Éide, sin é Cillian Murray. Agus deis sé chúilín a chur idir na foirne. Bhuel, tá cluiche maith imeartha ag Coakley go dtí seo, 5 chúilín aige. An cic éirice anois, staid cinniúnach ins an cluiche ceathrú ceannais. Seán Coakley os a chomhair amach, Cillian Murray. Coakley íseal isteach san eangach. Á, sár-chic éirice ag Coakley, 1-5 anois aige agus farasbarr de sé chúilín ag Corcaigh anseo i bPáirc Uí Nualláin. Cúl tábhachtach ag staid cinniúnach agus ionadaí ag teacht isteach anois ar fhoireann Chorcaí. Airím lucht leanta thíos fúm ansan, muintir Chorcaí breá sásta leis an gcúl sin. Andrew O'Reilly ag teacht isteach ar fhoireann Átha Cliath agus uimhir 8 ag fágáil na páirce, sin é Senan Ryan agus ar fhoireann Chorcaí ansan, déanaim amach gur uimhir 23 is dóigh liom atá tagtha isteach, sin é James O'Leary agus is dóigh liom gur Ira O'Callaghan atá tar éis an pháirc a dh'fhágaint ansan ach an cúl sin ón gcic éirice ag Seán Coakley, scór cinniúnach agus seo chugainn muintir Chorcaí arís. Cúl sin tar éis iad a spreagadh. Cuimhnigh nuair a fuaireadar an cúl sa chéad leath, fuaireadar 5 chúilín istigh a chéile ina dhiaidh. Feabhas go cinnte ar imirt Chorcaí. Oscailtí cosantóirí Chorcaí nó cosantóirí Átha Cliath ar fud na háite anseo. Trasna chúil, deis anseo ag Dara Sheedy más féidir é a dh'ardú. Ní féidir ag an deireadh agus Áth Cliath ag teacht amach. Sé chúilín idir na foirne anseo i bPáirc Uí Nualláin. Scóranna ag teastáil go mear ó Áth Cliath. Sin beagnach leathshlí tríd an tarna leath. Tá na sin é Shane Mullarkey. Cúilín faighte aige níos túisce. Caithfidh sé dul siar áfach. An t-ionadaí eile, sin é Andrew O'Reilly. Ach an ceann san imithe ar strae. Ó, tá uillinn sa cheann faighte ansan ag Dara Sheedy agus bhí sé sin, bhí sé sin dána go maith agus cárta go cinnte a bheidh ag Harry Curley mar thoradh. Beidh cárta buí ar a laghad. Sea, cárta buí ansan ag Harry Curley. Agus tá Dara Sheedy sínte arís. Caithfimse a rá, tá seisean ag fulaingt go leor anseo tráthnóna ach an-chluiche á imirt aige ag an am céanna. Corcaigh sé chúilín chun tosaigh. Déarfá anois más féidir leo ceann nó dhó eile a aimsiú bheidís slán. An cic éirice sin ó Coakley tar éis solas a dh'oscailt idir na foirne babhta amháin eile. Cuimhnigh go raibh Áth Cliath tar éis an bhearna a laghdú go dtí 2 chúilín. Ach Seán Coakley, 1-1 istigh a chéile aige siúd agus Corcaigh sé chúilín in uachtar arís. Anois go mall tá Dara Sheedy ag dul thar n-ais ar na cosa. Beagáinín meirgeach ach is dóigh go mbeidh sé go breá. Cic saor ag an deireadh ag Corcaigh ach deir an clog go bhfuil Sin imithe isteach sa cheathrú uaire deireanach anseo i bPáirc Uí Nualláin. Tá Ciarraí agus Cill Dara ag faire ar chúrsaí an ceann san. Na Corcaigh go maith é sin a choimeád. Ó, an-obair ansan ag fear Béarra, sin é Niall Ó Sé ó Fhuircheann agus, bhuel, dheineadar go maith é sin a choimeád. Caithfidh sé dul siar. Arís obair mhaith ansan ag Mark O'Brien. Díograis sa bhfear chéanna, níl aon cheist. Díchuaimritheoir lár páirce Darragh Clifford. Corcaigh ag bogadh go mear. An-ghluaiseacht ansan á chur le chéile acu. Seilbh ansan ag an ionadaí. Sin é James O'Leary. Amach dtí'n lántosaí, an fear contúirteach Seán Coakley. An ceann san áfach ag Coakley ar fóraoil. An seachtú ceann anois ar strae ag Corcaigh. Cic amach mear ag Cillian Murray, an t-am ag imeacht anseo. 13 nóiméad go leith fágtha ins an chéad cluiche ceathrú ceannais. Á, an-chosaint ansan ag Frank Hurley. Cóngarach don líne tá an pheil agus an fear imithe thar an líne ach cic taobh líne a bheidh ag deireadh i bhfabhar Átha Cliath. Seilbh ansan thall ag Shane Mullarkey, difríocht déanta go cinnte ónar tháinig sé isteach. Mullarkey fós ag dul, cabhair de dhíth áfach. Cosaint maith ansan ag Corcaigh. Luke O'Boyle. Jack O'Sullivan. Anois Lenny Cahill, 4 cúilín aige siúd. Cahill arís. Go dtí Harry Curley. Go dtí Cahill. Ach cíonn tú i bhfad níos deacra d'Áth Cliath briseadh tré chosantóirí Chorcaí. B'fhéidir go bhfuil oscailt anois. Ryan Mitchell leis an bpas. Ach blocáil maith anseo ag muintir Chorcaí arís agus seo chugainn amach iad. Obair mhaith ag Matthew Ahern. Leis an cúl báire, sin é Billy Curtin. Fanacht ar an dtaobh seo tá Trevor Kiely. Arís Kiely ag clúdach go leor den pháirc anseo tráthnóna. Ó, pas cliste ag Kiely. Ruathar anois le déanamh. Gualainn faighte ach an pas, bhuel, is an bhfuil sé tomhaiste go maith? Níl. Beirt ansan ó Áth Cliath agus Sean Kehoe ábalta é sin a smachtú. Scór nó dhó ag teastáil go mear ó Áth Cliath má theastaíonn uathu fanacht ins an choimhlint. Sé chúilín idir na foirne agus an ceann san imithe ar strae ach calaois roimhe sin feicthe ag an réiteoir agus beidh cic saor dá thoradh ag Áth Cliath agus fágfaidh siad fé Mullarkey é. 2 chúl glan idir na foirne. An chéad chúl ag Corcaigh, Denis O'Mullane sa chéad leath, tarna ceann Seán Coakley an scór deireanach. Deis b'fhéidir anseo ag Áth Cliath an ceann san curtha isteach ag Ryan Mitchell. Níos fearr an tarna cúilín aige siúd. Cúpla ceann eile mar sin ag teastáil. Ionadaí ar fhoireann Átha Cliath sin uimhir 23 Niall O'Brien. Cumann Naomh Peadar ag teacht isteach in ionad Harry Curley agus is dóigh liom. Tá sé siúd ar chárta buí, ní theastaíonn uathu dul síos dtí 14 nach oiread. Agus athrú más ea ag Áth Cliath. 5 cúilín idir na foirne, 2 12 le 0 13. 10 nóiméad agus cúpla soicind fágtha. Páirc Uí Nualláin. Tráthnóna a thosnaigh amach níos teo ach atá beagáinín níos fuaire in airde ins an díon ina bhfuilimidne ag an staid seo. Cic amach le teacht ó Billy Curtin, caithfidh sé deabhadh a dhéanamh agus deitheanas a dhéanamh, bhuel, ní haon mhaith é sin, seilbh glan thar n-ais ag Áth Cliath agus Alex Carolan. Rogha pas ag an deireadh go dtí Noah Byrne agus seo níos fearr. Muintir Átha Cliath plúchta istigh ansan an réiteoir ag scaoileadh an imirt a ligint a dhul ar aghaidh ach ag an deireadh Áth Cliath le seilbh. Noah Byrne arís. Brú ansan ar Chorcaigh. Siad láidir istigh ann, deacrachtaí ag Áth Cliath é sin a dh'fháilt. Ó, an-chosaint ansan ag Corcaigh agus an cic saor gnóthaithe acu istigh ag an deireadh. Cóir leighis ag teastáil agus tá beirt sínte, tá fear Chorcaí sínte, tá fear Átha Cliath sínte ach is dóigh an rud is tábhachtaí ná Corcaigh anois moill bheag a bheith ar chúrsaí agus deis acu anáil a tharraingt. Anois cóir leighis ag teastáil ón dá thaobh anseo. Scór deireanach ag Ryan Mitchell d'Áth Cliath ach ó thaobh scórála dhe níl ach 2 scór ag Corcaigh sa tarna tréimhse. Tá an dá cheann aimsithe ag an bhfear céanna, Seán Coakley, 1-1. Mar a deireann siad, siad na cúil a bhuann cluichí agus go dtí seo tráthnóna, Corcaigh leis an dá chúl agus farasbarr 5 chúilín idir na foirne. Seilbh thar n-ais ag Áth Cliath. Ryan Mitchell. Sin ionadaí, sin Andrew O'Reilly. O'Reilly, fear láidir ag gearradh síos tríd an lár, an pas amach dtí'n cliathán go dtí Mullarkey. Mullarkey le seilbh i gcónaí, deis anseo ag Áth Cliath. Ní raibh éinne ann, bhí ceathrar ó Chorcaigh ag fanacht don phas agus ag an deireadh éiríonn leo teacht amach ach níl fhios agam cad a bhí tosaithe Átha Cliath ag déanamh. Ruathar iontach á dhéanamh anois ag Corcaigh agus deis acu dul ar Ó! Tá sé sin dian. Tá sé sin dian ar Dara Sheedy ansan. Leath de Pháirc Uí Nualláin clúdaithe agus an réiteoir ag rá go raibh céim sa mbreis tógtha ansan. Ionadaí eile ag teacht isteach ar fhoireann Chorcaí, sin é uimhir 19, Adam Dineen, fear Chill na Martra, ag teacht isteach in ionad Darragh Clifford. Cluiche maith imeartha ag Clifford ach ag an staid seo, cosa úra a theastaíonn ó bhainistíocht Chorcaí, Ray O'Mahony. Agus ionadaí chomh maith ar fhoireann Átha Cliath, Ciarán O'Connor ó Chumann Naomh Uinseann ag teacht isteach In ionad an chaptaein, Cillian Emmett, más ea, na hathruithe déanacha á dhéanamh anseo i bPáirc Uí Nualláin, tá 5 cúilín idir na foirne. An leor é do Chorcaigh nó an féidir le hÁth Cliath teacht thar n-ais ins an cluiche? Gluaiseacht maith arís curtha le chéile, an t-ionadaí sin é O'Connor le seilbh ach arís díshealbhú iontach mar atá déanta mion minic le linn an chluiche ag Corcaigh thall ansan. Tá tosaithe maith acu ach tá na cosantóirí ag Corcaigh an-mhaith agus ag oibriú go dian. Cuimhnigh gur chailleadar, bhíodar bocht i ndáiríre seachtain ó shin istoíche aréir i gcoinne Chiarraí i gcluiche ceannais na Mumhan, 2-10 le 0-11, ach feabhas cinnte orthu anseo tráthnóna i gcluiche ceathrú ceannais uile-Éireann seo chugainn amach. Odhrán Foley. Ó tá triúr ansan ó Áth Cliath agus éiríonn le Joshua Young teacht amach. Luke O'Boyle. Calaois ansan, a deir Niall McKenna. Ó Scairbh na gCaorach i Muineachán anois, Seán Kehoe. Ruathar maith á dhéanamh aige. Pas go dtí Noah Byrne. Anois, seo níos fearr ó Áth Cliath go dtí an fear contúirteach, Paddy Curry. Ó, Curry trasna chúl ansan. Tá díomá air agus ag an deireadh, cic taobh líne a bheidh ann ag Corcaigh ag an deireadh. B'fhéidir go raibh sé ag iarraidh é a chur isteach go dtí an cúinne ins an eangach ach ag an deireadh, réiteoir anois chun labhairt le fear Chorcaí, sin é Odhrán Foley. Ní fhaca mé céard a thit amach ansan ach comhairle á chur ar an réiteoir air agus an cárta. buí pioctha suas aige siúd ach nuair a thosnóimid thar n-ais, cic ón dtaobhlíne a bheidh ag Corcaigh. Deir an clog go bhfuil sé nóiméad fanta anseo i bPáirc Uí Nualláin sa chéad chluiche ceathrú ceannais. Cill Dara agus Ciarraí ag teacht ar 3 ach níl an cluiche seo thart go fóill. Áth Cliath, 5 chúilín eatarthu. Bhfuil seans ar chúl acu? Sin í an cheist. Mullarkey. Oscailtí b'fhéidir anois ag Áth Cliath. Seilbh ansan ag Young. Ó, arís díshealbhú den scoth ag Corcaigh istigh ansan. Am i ndiaidh a chéile. Ábalta an pheil a ghoid thar n-ais agus iad ag teacht ar an ionsaí. An modh díreach lascáilte isteach ansan dtí Denis O'Mullane. Ciúin go maith i ndáiríre sa tarna leath. Chaithfinn a rá, smacht ag Áth Cliath air. Ach ar fheabhas sa chéad leath, 1-2 sa chéad leath ag O'Mullane. Áth Cliath, formhór na seilbhe acu le tamaillín, oscailtí anois. Seilbh ag Luke O'Boyle, cabhair ag teastáil. Trasna a théann sé ag an deireadh, tá seans istigh ansan, an ceann seo ag an deireadh thar an trasnán. Lena dhorn is dóigh liom, sea, ag Áth Cliath, an bhearna thar n-ais dtí 4 cúilín agus Paddy Curry lena gceathrú cúilín. Ag Áth Cliath, tá deir an clog, deir an clog go bhfuil 4 nóiméad go leith fágtha. Bhuel, dá bhfaighidís cúl in aon chor, bheidís go mór thar n-ais. Seo chugainn arís iad. Seilbh ansan ag Áth Cliath, Andrew O'Reilly, a tháinig isteach mar ionadaí. O'Reilly, fear láidir ag gearradh isteach ansan. Cic 5 mhéadar agus 40 nó cic saor roimhe sin tugtha ag an réiteoir. Bhuel, tá rith an ráis ag Áth Cliath le cúpla nóiméad anuas, an réiteoir ag glaoch fear Chorcaí trasna chuige chomh maith agus ana-sheans go mbeidh nóta ag dul isteach in leabhar Niall McKenna chomh maith. Cic saor eile agus deis an bhearna a chur thar n-ais. Dtí 3 cúilín an ceann san. Bhuel, thar an trasnán arís. 3 cúilín idir na foirne. 4 nóiméad fanta agus an buntáiste ar fad ag Áth Cliath agus an forlámhas go deimhin le cúpla nóiméad anuas. Anois athrú ar fhoireann Chorcaí, Cathal Mullins ag teacht isteach in ionad Timothy Cullinane. Imreoirí ag tuirsiú, cluiche maith imeartha ag Cullinane. Cúilín deireanach sin ag Lenny Cahill. A cúigiú ceann tráthnóna, 4 ceann ó chiceanna saora ach ciallaíonn sé nach bhfuil idir na foirne anseo ach scór amháin. Cúl idir na foirne, Corcaigh anois, scór ag teastáil uathu. An 3 ceann deireanach ag Áth Cliath, an pas sin gearrtha amach ansan go héifeachtach ag Joshua Young agus Áth Cliath ag teacht babhta amháin eile. Noah Byrne, iad glan in uachtar le cúpla nóiméad anuas. Mullarkey, difríocht déanta ag an bhfear céanna nuair a tháinig sé isteach. Seilbh ansan anois ag Adam, nó ag Andrew O'Reilly. Oscailtí, b'fhéidir go bhfuil seans istigh ansan ag Seán Kehoe, an cúlaí, ó, ag an deireadh! Cosantóir Chorcaí ag déanamh dóthain ansan, bhí seans agus seans iontach ag Seán Kehoe ó Chumann Naomh Uinseann ach míorúilt éigin an ceann san imithe amach agus cic 5 mhéadar agus 40. Dráma ag deireadh na himeartha anseo i bPáirc Uí Nualláin. Cuimhnigh, má tháimid cothrom ag deireadh 60, go mbeidh am breise ag teastáil chun na foirne seo a scarúint óna chéile. Andrew O'Reilly leis an gcic 5 mhéadar agus 40 ach tá fear Chorcaí sínte os a chomhair amach ach an cic 45 imithe amach, imithe isteach, imithe thar an trasnán ag an deireadh. Scór maith ansan. An bhearna thar n-ais go dtí dhá chúilín agus Andrew O'Reilly ag aimsiú an ceann seo. 4 chúilín as a chéile ag Áth Cliath. Dóthain ama fágtha. Agus tá cic saor ag Corcaigh. Seilbh a choimeád. Cím an bainisteoir thíos fúm anseo, sin é Ray O'Mahony. Agus tá sé á mhealladh agus á ghríosadh agus ag iarraidh iad a shocrú anseo Corcaigh mar go bhfuil 4 chúilín as a chéile géillte acu. Bhíodar ag féachaint go maith, bhíodar sé chúilín chun tosaigh tar éis do Sean Coakley an tarna cúl a aimsiú dóibh. Ach ó shoin i leith, forlámhas ar fad ag Áth Cliath agus seo chugainn arís iad. Luke O'Boyle, taoide casta anseo i bPáirc Uí Nualláin. Áth Cliath ag teacht arís. Contúirt arís istigh anseo. Ar an talamh a bhí Curry ansan ag éirigh leis seilbh a chur amach dtí Noah Byrne. Áth Cliath ag bogadh níos fearr. Deis ar chúilín Joshua Young. Ó de chiumhais na bróige a tháinig sé sin ar fóraoil an t-ochtú ceann agus faoiseamh é sin do Chorcaigh. Bhuel, táimid imithe isteach sa nóiméad deireanach. Gach éinne anois ag faire ar an bhfógra ó thaobh am cúitimh gortaithe. Déarfainn go mbeidh 2 nóiméad ar a laghad. Dráma an-chluiche i ndáiríre. Ins an cluiche ceathrú ceannais, seilbh arís ag Corcaigh. Glanta ag Gearóid Daly, comhchaptaen na foirne ach ní hé an glanadh is fearr a bhí uaidh. Seilbh thar n-ais ag Andrew Andrew O'Reilly. Ó, déanta suas ansan ag Gearóid Daly. Corcaigh anois tré Dara Sheedy ach caillte, níl seilbh acu. Thar n-ais le hÁth Cliath, deacrachtaí tá Corcaigh neirbhíseach. Áit i gcluiche leathcheannais na hÉireann, sin an duais dos na buaiteoirí. Ryan Mitchell, 2 chúilín aige siúd tráthnóna ach tá seilbh ag Corcaigh in airde leotha ach thar n-ais ag Áth Cliath. Gach scór, gach seilbh cinniúnach anseo. Amach dtí'n cliathán, Lenny Cahill, tá 5 chúilín ag Cahill. An ceann san, séú ceann aige. Sárchúilín amach is amach. Níl eatarthu anseo in am cúitimh gortaithe ach an bhearna is lú. Sé nóiméad. Sé nóiméad d'am cúitimh gortaithe. Bhuel, níl fhios agam cá bhfuair an réiteoir é sin. Níl eatarthu ach cúilín amháin agus dóthain ama fós le dul. Is féidir liom a rá go bhfuil 5 chúilín Ceann as ndiaidh a chéile ag Áth Cliath aimsithe anseo. Níl aon scór faighte ag Corcaigh le 20 nó le 10 nóiméad ba cheart dom a rá, sea, ón 42 nóiméad. Ach maireann siad fós. Tá siad cúilín chun tosaigh. Táimid nóiméad isteach san am cúitimh gortaithe. Seilbh ansan ag Coakley. Tá Corcaigh fé bhrú. Tá go héirid i bhfabhar Áth Cliath anseo le cúpla nóiméad anuas. Tá siad ag lorg cúilín an comhscóir. Anois, seo teist do Chorcaigh anseo. Cad tá iontu? Nó an mbeidh am breise againn? Seilbh ansan ag Matthew Ahern. Tamall fada, 10 nóiméad ón scór deireanach ag Corcaigh. Seans ansan ag David O'Leary, fear Bhaile an Chollaigh. Tá siad ag imirt cóngarach don líne ansan ach ag an deireadh, isteach sa lár, cóngarach do na foirne anseo i bPáirc Uí Nualláin. Cuimhnigh go mbeidh Cill Dara agus Ciarraí ag teacht ar ball ach na foirne ag fanacht. Caithfidh siad na súile ar fad ar an sárchoimhlint seo agus é sin goidte thar n-ais ag Andrew O'Reilly ansan. Tugtha uaidh éasca go maith ag Frank Hurley agus Áth Cliath ag teacht. Tá beirt acu ann, seilbh ansan ag Joshua Young. 2 12, sin 18 i gcoinne 17. 2 nóiméad den am cúitimh gortaithe caite. Dóthain ama, 6 is dóigh liom a fógraíodh. Seilbh thar n-ais ag Noah Byrne. Sleamhnaithe isteach ansan chomh fada le Niall O'Brien ach ó arís an-obair déanta ansan. Ah, tá sé sin dian ar Chorcaigh. Níl go raibh cic saor le dul chucu ansan. Ní bheidh tú aon rud éasca ag an staid seo den chluiche agus beidh cic saor anois ag Áth Cliath agus deis acu na foirne a tharraingt ar comhscór. Cuimhnigh, bhíomar cothrom 3 babhta ach caithfidh tú dul siar dtí an naoú nóiméad sa chluiche don uair dheireanach na foirne a bheith ar comhscór agus cárta buí pioctha suas ansan chomh maith ag ionadaí Chorcaí, chím nuair a casadh sé cé a bhí ann ach tá brú anois ar Lenny Cahill. Tá sé chúilín aige go dtí seo tráthnóna. Deis aige 3 nóiméad in am cúitimh gortaithe na foirne a tharraingt ar comhscór an ceann san ag titim gairid, contúirt i gcónaí istigh ansan agus ag an deireadh éiríonn le Corcaigh é sin a ghlanadh. Bhuel níl sé glanta fós ach tá seilbh acu. Seo chugainn amach Trevor Kiely, ana-chuid clúdaithe anso tráthnóna, cóngarach don líne. David O'Leary ansan, cabhair de dhíth, an pas isteach ansan, níl éinne in aice leis an ionadaí, sin é Cathal Mullins ó Bhaile Mullins isteach go dtí Denis Ó Miolláin, Miolláin an fear contúirteach sa chéad leath ach go háirithe. Cabhair de dhíth íseal. Amach go dtí Kiely. Seilbh a choimeád a theastaíonn ó Chorcaigh. Deir an clog go bhfuil 2 nóiméad fós le dul agus b'fhéidir 10 soicind nó mar sin ag ciorcalú isteach. Denis Ó Miolláin fós le dul. An draíodóir anseo, Denis Ó Miolláin. fós ag dul. Ó, a Thiarna an domhain, níl aon chic saor ansan, a deir an réiteoir agus cic saor ag an deireadh ag Corcaigh agus muintir Chorcaí, tá cnoc ceart anso, tá siad le ceangal agus aontaím leo. Shíl mé go raibh cic saor ansan ag Ó Mealláin ach Áth Cliath ag teacht amach arís. 2 nóiméad fós den am cúitimh gortaithe le dul. Tá sé sin dian ar Chorcaigh. An 5 scór deireanach ag Áth Cliath. Ó, é sin beagnach thar n-ais. Níl ag Corcaigh áfach. Bhfuil calaois ansan? Tarraingt ar gheansaí. Tarraingt ar gheansaí agus ag an deireadh beidh seans eile ag Lenny Cahill na foirne a tharraingt ar comhscór. Bhí seans ó chianaibh agus gach cuma ar an scéal anois go mbeidh am breise b'fhéidir más féidir an ceann san a chur thar an trasnán. Lenny Cahill, bhí seans aige an ceann deireanach, thit sé gairid. Ó, tá sé chun an ceann san a dh'fhágaint fé Shane Mullarkey. Anois, deir an clog go bhfuilimid ins an nóiméad deireanach den am cúitimh gortaithe. Seo é, b'fhéidir, deis ag Áth Cliath fanacht sa chomórtas ar Shane Mullarkey, iarracht ard, ard, ard thar an trasnán ag Shane Mullarkey. A leithéid de chúilín ag Shane Mullarkey chun na foirne a tharraingt ar comhscór. Gach cuma ar an scéal go mbeidh am breise anseo. Shane Mullarkey an tarna cúilín aige siúd. 8 gcúilín atá ag Áth Cliath, 2 12 atá ag Corcaigh. Cad é mar scór? 6 nóiméad den am cúitimh gortaithe. An mbeidh imirt eile? Fan go dtí go n-aireoidh tú m'fheadóg, a deir Niall McKenna. An chuma ar an scéal anois go mbeidh am breise ag teastáil chun na foirne a scarúint óna chéile anseo i bPáirc Uí Nualláin. Ó, cárta eile ansan pioctha suas, uimhir 3 Áth Cliath. B'fhéidir go mbeidh imirt eile. Agus ceann eile ansan, ionadaí eile tagtha isteach, uimhir 24 tagtha nó ag fágáil na páirce is dóigh liom, caithfidh mé féachaint ansan. Tá athruithe déanacha ansan. An mbeidh imirt eile? Bhuel, táimid sé nóiméad go leith in am cúitimh gortaithe. Níl fhios agam cá raibh an sé nóiméad le bheith macánta. Ach Billy Curtin leis an gcic amach do Chorcaigh. Ceann gairid. Niall O'Shea. Ó, a Thiarna an Domhain thar n-ais an cúl báire deis ag Áth Cliath! Ó, isteach sa líontán Paddy Curry! Ó, cúl ansan ag Áth Cliath. Bhuel, a leithéid de bhriseadh croí ansan. Tá cúl ag Áth Cliath, botún ag Corcaigh. An ceann sin imithe thar n-ais chucu agus seilbh anois. Táimid 7 nóiméad isteach in am cúitimh gortaithe. Ó, bheadh sé sin tubaisteach do Chorcaigh. Tá sé sin tubaisteach do Chorcaigh. Caithfidh tú creidiúint a thabhairt do Paddy Curry. Tá 1-4 ag an bhfear céanna tráthnóna. 1-18 ag Áth Cliath, 2-12 agus táimid 7 nóiméad go leith in am cúitimh gortaithe anseo i bPáirc Uí Nualláin. Bhí seans ansan. é sin a ghlanadh ach níor éirigh le Corcaigh é a ghlanadh agus ag an deireadh goidte thar n-ais Paddy Curry le cúl. Ó tá cárta dubh anois taispeánta. Cárta dubh ag fear Átha Cliath. Címid cé atá ag fágáil na páirce. Ní dhéanfaidh sé difríocht mórán má bhuann siad é seo. Beagán de bháisteach is dóigh liom salach ar íle titim anseo tá gach aon rud againn. Bhuel, cuimhnigh, bhí Corcaigh sé chúilín chun tosaigh agus cárta dearg ag an deireadh ansan. Cárta dearg ag uimhir 11 Áth Cliath, sin é Luke Boyle. So tá Áth Cliath taobh le 14. Beidh imirt amháin eile ag Corcaigh. Cúl a theastaíonn uathu. An ceann seo san áit chontúirteach, an ceann san imithe isteach ach ag an deireadh imithe amach le haghaidh cic 5 mhéadar agus 40. Bhuel, tá, tá sár-chluiche peile feicthe againn. Sár-chluiche peile ach i ndáiríre is dóigh liom go mbeadh sé an-dheacair má chailleann Corcaigh an ceann seo. Tá seans amháin eile, caithfidh siad an ceann seo a chur isteach sa bhosca agus iarraidh teangabháil éigint a bheith leis. Tá go leor ó Chorcaigh ann an ceann seo. Íseal á bhí seans ansan a Thiarna Dia ag Mark O'Brien ach an fheadóg dheiridh séidte anseo. An bua tugtha leo ag Áth Cliath. Críoch drámatúil. Tá muintir Chorcaí, tá siad croíbhriste, tuigim dóibh. I ndáiríre, dá mba rud é go raibh am breise ag teastáil riamh in cluiche, is dóigh liom go raibh sé ag teastáil anseo tráthnóna. Ach tá an gnó déanta ag Áth Cliath tar éis sár-chluiche ceathrú ceannais anseo i bPáirc Uí Nualláin. Cúl déanach, sé nóiméad go leith in am cúitimh gortaithe ag Paddy Currie. Sin an difríocht. Tá sé críochnaithe anseo i bPáirc Uí Nualláin, Áth Cliath dul ar aghaidh dtí cluiche leathcheannais na hÉireann. Sár-chluiche. 1-18 ag Áth Cliath, 2-12 ag Corcaigh. Comhghairdeachas le hÁth Cliath. Díreach ag an Súilleabhánach. B'fhéidir go dtriálfaidh sé tabhairt faoi dhéin cúilín é féin, sin mar a dhéanann sé. Súilleabhánach go hard thar an trasnán. Cosantóir is ea é. Tá siad fé bhrú anois. Oscailtí ag Áth Cliath. Seans anso ar chúl má leanann siad leo trasna an cúl. Deis ansan an ceann san. Críochnaithe isteach thar an trasnán ag an deireadh. Chomh fada le Denis Ó Mealláin arís. Go leor den pheil feicthe aige siúd. Láidir is ea é. Leis ag tóg an ceann san go hard ach ag casadh laistigh den phosta. O'Sullivan. Pas tugtha uaidh go dtí Harry Curley. Deis ag an lántosaí agus scór maith ansan. Comhimirt an-mhaith ansan ag Áth Darragh Clifford ó chuma Éire Óg, lámha mórthimpeall, scaoileann an réiteoir leis. Darragh Clifford fós ag dul. Á, sin an modh díreach. Ana-scór ansan ag Corcaigh. Cliste ansan go dtí Seán Coakley. Chas sé an ceann so. Á, ag casadh. Fós san imirt anso. Seilbh anso ag Corcaigh. Deis ar chúl! Á, sár! Seo chugainn anois Timothy Cullinane. Díreach síos tríd an lár. Cullinane fós ag dul. Cabhair ag teastáil. Níl cabhair ag teastáil. Á, sár-chúilín ansin. Babhta amháin eile. An ceann so cliste go dtí an taobh thall den pháirc. Déanaim amach gur cúl atá ag teastáil. David O'Leary trasna anso. Deis Ag an deireadh ag Denis Ó Mealláin agus tá cúilín ann. Seilbh ag Dara Sheedy agus b'fhéidir go mbeidh fonn ar Chorcaigh é a thógaint isteach níos mó san imirt. Deis ag Sheedy an ceann seo á go healaíonta thar an trasnán. Ceann gairid tógtha, bhuel, an raibh sé sin sa phlean? B'fhéidir go raibh. D'oibrigh an plean mar go bhfuil an ceann seo fiach é foghlaeireach. Seo chugainn Dara Sheedy arís. An-imreoir, fuair sé cúilín iontach níos túisce an ceann seo níos fearr ansan ag fear Ghorm a Bheanntraí. Deacrachtaí do Killian Emmett. Ana-choimhlint eatarthu istigh. Gearóid Daly anois, an ceann seo imithe isteach. Á, sár-chúilín ag an gcomhchaptaen le Paddy Currie. Luas sa bhfear céanna. Currie fós ag dul, scór ag teastáil go dóite. An ceann seo níos fearr ó Áth Cliath. An tarna cúilín ag fear Tá ceathrar ó Chorcaigh mórthimpeall. Bhfuil calaois? Níl, a deir an réiteoir. Seilbh i gcónaí ansan agus an ceann san! Ó, ag an deireadh thar an trasnán ag Paddy Currie. Anois, le Corcaigh cúilín a dh'fháilt díreach chun iad a shocrú. Coakley leis an iarracht sin. Á, scór míorúilteach eile. Byrne ag iarraidh é a chur isteach dtí Paddy Currie. Príomhscórálaí Átha Cliath ansan agus tá sé seo contúirteach ag an deireadh thar an trasnán agus comhimirt. Seán Coakley os a chomhair amach, Cillian Murray. Coakley íseal isteach san eangach as. Denis Ó Mealláin sa chéad leath, tarna ceann. Seán Coakley an scór deireanach. Deis b'fhéidir anseo ag Áth Cliath an ceann san curtha isteach ag Ryan Mitchell níos fearr. Seilbh ag Luke O'Boyle. Cabhair ag teastáil. Trasna a théann sé ag an deireadh. Tá seans istigh ansan an ceann seo ag an deireadh thar an ag Andrew O'Reilly. Oscailtí, b'fhéidir go bhfuil seans istigh ansan ag Seán Kehoe an cúlaí. Ó, ag an deireadh! Cosantóir Chorcaí ag gach scór, gach seilbh cinniúnach anseo. Amach den chliathán. Lenny Cahill, tá 5 chúilín ag Cahill. An ceann san, séú ceann aige. Ceann gairid. Niall O'Shea. Ó, a Thiarna an Domhain thar n-ais an cúl báire deis ag Áth Cliath! Ó, isteach sa líontán, Paddy Currie!